that's gonna rain. And when it came, from life if I dreamer. Then come listen, my ég geti kasta hundur pasta. Vettuna, þú spikur ekki bara vel að gettuna. Vettuna minn. Ég sé að þið þekki mig náttúrulega. Hæ. Þá best að ég kynni. Ég heiti Hallbera Hringsson. Ég aðal hlutverkið í þessu verki. Þið eru hér rétt á eftir að fá að vera þess heiðurs aðljóðan. Að fá að sjá fyrsta þáttinn í einhverju sem vænta má að verði ótrúlega vinsælt allan heim. Já, eða ég minns gott á Íslandi. Já, og í Kanada. En það bý ég sko í dag. Ásamt manninu mínum og fjölskyldinni. Maður minn, Herbert, stórtækur, viðskiptamongull. Hera svo, dóttir mín, afskaplega gáfum og hæfileika við stúlka. Og hessi máli. Ljúflingurinn minn, hann er svo næmur og góður. Já, og Jónili. En sem sagt, þetta er söngleikur fjölskylduna mín, gleði okkar og sorgir og hvernig við hefum náð að upplifa kanadíska drauminn svo munar. Reyndar er höfundurinn ekki alveg tilbúinn með öll lögin og textana. Þannig að þetta, við heldum að það sé músikant, svo hefur bara ekkert gerst. Svo þið verðið að sína frá smá þolinmæði gagnvart því að það er víst mjög lítið músík í þessum söngleik. Og það hluta sem þið fáið að heyra er kannski ekki alveg frumsamið að. En hér að þið frumsýna stóra sviðum verða sko öll lögin tilbúin og þið verða sko ekkert slór. En sem sagt, hér hefst fyrsti þáttur. Átti eitt sinn draum atvinnu mennska laun og nú ég heima og lætti þar dreyma kúlu sem að ég geti kasta hundur pasta felluna því hvað? Þú komin? Hvað þú að gera heima þessu húnar dagsins? Þeir hentu mér. Já, þeir hentu mér á haugana eins og hverju öðru rusli. Á haugana? Hallbera mér var sagt upp. Bara hent á haugana eins og hverju öðru rusli eftir allan þennan tíma. Eftir allan þennan tíma, bera mín. Skúl, hér á að koma maður sem ekki tilbúið. Já, nema titillin. Þeir hentu mér á haugana Hallbera. Hún að missa, vinna og allt. En ég reyni sér að stappi að sálinu. Svo jákvæð alltaf þeim. Eins og hverju öðru rusli. Oh yeah. Æ, svona, svona haugurinn minn. Minna, verð ekki það þessu mann. Þetta verður allt í lagi. Heldur þú sé bara hann Jesú að benda þér á að þín býður mikilvæg af það? En að skafast þú að fyrir fjöskjöldin því? Já, en beri, ég var bara svo góður í því. Hvað allir Jesú sé að reyna að segja mér, heldur? Ég held að Jesú sé að benda þér á að taka upp nýjan karrí. Flytja frá Grindavík? Flytja frá Grindavík? Hver er brættur? Og hvern ættum við svo sem flytja? Við getum ekki bara tekið allt sem hann upp og flutt frá Grindavík. Eru við kannski að flytja til Hafnarfjarðar? Já. Eða jafnvel, til útlanda. Til útlanda? Brættum við ekki?
Og hvert eigum við svo sem að fara? Til Spánar að selja sandfisk? Já, við eigum jú börn frá Hansbyrra. Börn! Og hvað eigum það að gera við þau á Spáni? Já, reyndar hefði Jónlitli kallaði að það að það að það að Hello.
kæra mín. Ég er bara búin að fá vinnu í kantinn og ég er bara að fara að vinna. Við erum á leið til Kanadu og það er rúbrakmál.